Տէր, մենք կ'ուզենք ըլլալ հաւատացեալներ, որոնք զգայուն են քու խօսքիդ։ Մենք կ'ուզենք ըլլալ մարդիկ, որոնց հետ երբ որ դուն խօսիս, մենք կը լսենք, մենք կ'ընդունինք, մենք կը շինուինք, մենք կը մեծնանք, մենք կը նորոգուինք, մենք կը հաշտուինք, մենք կը գտնենք այդ խաղաղութիւնը, որ մեզի այդքան պէտք է։ Շնորհակալ եմ, Տէր Յիսուս։ Ամէն։ Համեցէք։ Good morning. Բարի լոյս։ Կ'ուզեմ այս առտու ձեզի խօսիլ արդիւնք բերող հաւատքի, այսինքն effective faith, պտղաբեր, պտուղ տուող հաւատքին մասին։ Նախ կ'ուզեմ լաւ հասկնանք, որ որեւէ մէկը, բոլոր մարդիկը հաւատք ունենալու կարողութիւն ունին։ All mankind has the ability to believe. Բոլորը այդպէս ծնած են, այդպէս շինուած են, որովհետեւ եթէ մենք Աստուծոյ պատկերը ունինք, ունինք հաւատք։ Կախում ունի ինչ բանի կը հաւատաս, ինչ բանի մէջ կը դնես հաւատքդ, բայց մարդուն գործերուն մէջ կը տեսնես, մարդ ամէն ինչ հաւատքով կ'ընէ։ Բանի մը կը հաւատայ, օրինակ, ես եթէ չհաւատամ, որ աշխարհի վրայ, մոռցայ հայերէն բառը, բայց gravity կայ, այսինքն որ դէպի ձգողականութիւն։ Եթէ չհաւատամ, որ կայ ձգողականութիւն, ես չեմ կրնար քայլ առնել, ես չեմ կրնար առջեւ երթալ, չեմ կրնար որոշում առնել, որովհետեւ կը վախնամ ինչ պիտի ըլլայ։ Կը հաւատամ, վստահած եմ, որ կայ այսպէս բան մը, օրէնք մը կայ բնութեան մէջ։ Եւ որ տեսնեմ, որ ձմեռ է, կը հագուիմ, որովհետեւ կը հաւատամ, որ պիտի մրսիմ, եթէ չհագուիմ, չէ՞։ Եւ որ ամառ է, շատ շոգ է, շատ տաք է, կը հաւատամ, որ պէտք է թեթեւ հագուիմ, որովհետեւ եթէ թեթեւ չհագուիմ, պիտի խաշիմ, պիտի քրտնիմ։ Այս բոլոր բաները որոշ չափով հաւատք են, չէ՞։ Կը հասկնաս բան մը, եւ գիտես, որ եթէ այսպէս ընեմ, այսպէս պիտի ըլլայ, իսկ եթէ այսպէս չընեմ, այսպէս պիտի չըլլայ։ Ուրեմն այս բոլորը մարդուն վարմունքին մէջ, behavior, ցոյց կու տան, որ մարդը հաւատալով կը քալէ ամէն ինչին։ Եւ որ կը տեսնես, որ առջեւդ առիւծ կայ, կը փախչիս, յուսամ, չէ՞։ Որովհետեւ գիտես, որ այս առիւծը ինչ կրնայ ընել, եթէ իրեն մօտենաս դուն։ Բայց կրնաս ուրիշ հաւատքի տեսակ ունենալ, որ կարենայ առիւծը քեզի հնազանդիլ, որ դեռ աւելի լաւ օրինակ մը կ'ըլլայ, բայց քեզի կը հասկցնեմ, որ դուն լաւ գիտես ինչի կարող է առիւծը, եւ հետեւաբար որոշում կ'առնես ատոր համար։ Հիմա, Աստուածաշունչը մեզի կ'ըսէ, որ նոյնիսկ դեւերը, այսինքն սատանան կը հաւատայ, որ Աստուած կայ, եւ կը վախնայ Աստուծմէ։ Even demons believe God exists. Բայց այդ հաւատքը արդիւնք չի տար, չէ՞։ Այդ հաւատքը, որ սատանան ունէր, որ Յիսուս Աստուծոյ որդին է, չարգիլեց, որ ինքը Յիսուսը փորձէ։ Աւելի փորձեց։ Չարգիլեց, որ զինք խաչը չհանէ։ Այսինքն, չդարձաւ իր գործերէն, որովհետեւ Յիսուս Աստուծոյ որդին է։ Հակառակը, աճապարեց, որ խաչը հանէ։ Չհասկցաւ վերջը ինչ պիտի ըլլայ։ Բայց ինք հաւատաց, որ այս մէկը վտանգաւոր է։ Տեսաւ Յիսուս վտանգաւոր է։ Հաւատք ունեցաւ, չէ՞, հաւատքով որոշեց։ Ուրեմն ուզեց մէջտեղէն հանել, կարծելով, որ պիտի վերջանայ այդպէս։ Բայց մարդը իր մէջը Աստուծմէ բնական ձեւով հաւատք ունի։ Կը հաւատայ, որ եւ որ պզտիկս մեծնայ, լաւ մէկը պիտի ըլլայ, յաջող մէկը պիտի ըլլայ։ Կը հաւատայ, որ եթէ ես այս գործը սկսիմ, պիտի յաջողի։ Կը հաւատայ, որ շատ բաներու կը հաւատայ։ Կը հաւատայ, որ այսինչ բանը, ոսկին պիտի բարձրանայ, ամէնը հաւատքով կ'ընէ մարդը։ Բայց հաւատք, որ կ'ունենաս, ատոր համաձայն որոշում մը կ'առնես։ If you believe in something, you make a decision accordingly, որ ցոյց կու տայ, որ դուն այդ բանին կը հաւատաս։ Եւ ճիշդ ատոր մասին կ'ուզեմ խօսիլ։ Եւ որ Աստուծոյ մասին կը խօսինք, հաւատալ Աստուծոյ, պէտք է իմ կեանքիս մէջ նշան մը ըլլայ, որ այդ հաւատքը ինծի գործերու կը տանի, it leads me to works, որոնք կ'արտայայտեն իմ հաւատքս, which reflect my faith։ Չէ՞։ Եւ մանաւանդ, եւ որ Աստուծոյ կը վստահիմ, եթէ իսկապէս հաւատք է, ըսել է, որ գիտեմ Աստուած չի փոխուիր, ամէն բան գիտէ, մաքուր է, սուրբ է, արդար է։ Եւ եթէ այդպէս է, ուրեմն ատոր համաձայն պիտի ապրիմ։ Գիտէք, ուրիշ մարդիկ կան, որ կը հաւատան Աստուած կայ։ Մարդիկ կը հաւատան կայ, theist, կը հաւատան, որ Աստուած մը կայ, ուժ մը կայ, բայց ատի չ'առաջնորդեր իրենց կեանքը։ Մարդիկ կը հաւատան, որ Աստուած կայ, եւ կը հաւատան, որ Աստուած յատուկ ձեւերով մարդը կը փորձէ, չար հիւանդութիւններ տալով։ Այս մարդիկ ալ հաւատք ունին։ Անունը հաւատք է, բայց սխալ հիմերու վրայ դրուած հաւատք է։ It's put on wrong footing, սխալ սկզբունքներով կը քալէ, եւ ուրեմն չ'առաջնորդեր մարդը կեանքի մը։ Ո՞վ կը հասկնայ ըսածս։ Այս բոլորը հաւատք են։ Տաճիկն ալ հաւատք ունի, սխալ Աստուծոյ կը հաւատայ, բայց կը հաւատայ։ Եւ իր Աստուածը իրեն կ'ըսէ՝ գնա սպաննէ չհաւատացողը։ Օրինակ։ Հիմա, երբ որ ես կը հաւատամ Քրիստոսի, Աստուածաշունչին համաձայն պէտք է հաւատամ, որ ով կ'ըսէ թէ ինքը է, ատոր համաձայն հաւատամ։ Եւ եթէ այդպէս կը հաւատամ, ոտքերս կը դնեմ այդ ճշմարտութեան մէջ։ I am rooted in that truth. Եթէ ինք կ'ըսէ, ինք այդ է, ես եմ որ եմ, եւ որ կ'ըսէ, երբ որ անցեալ շաբաթ տեսանք, Յիսուս խօսեցաւ սամարացի կնոջ, ըսաւ որ «Ինչո՞ւ ինծմէ ջուր կ'ուզես», ըսաւ կինը, «ես օտար կնիկ մըն եմ, ես սամարացի եմ, դուն հրեայ ես, հետս պէտք չէ խօսիս, չէ՞»։ Եւ Յիսուս ըսաւ. «Եթէ գիտնաս ով է հետդ խօսողը», ըսաւ։ Եւ ինք ըսաւ. «Գիտեմ մարգարէ պիտի ըլլայ, գիտեմ որ Աստուծոյ որդին պիտի գայ, գիտեմ այս, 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 գիտեմ Մեսիան պիտի գայ», ըսաւ. «Ես եմ»։ Ճանչցաւ ով էր, յայտնեց ինքզինքը, he revealed himself, եւ այդ կինը երբ որ հասկցաւ որ ինքը ով է, իր ամբողջ կեանքը փոխեց։ Իր հաւատքը ցոյց տուաւ ինչ հաւատաց։ Ոչ թէ հաւատաց միայն, որ լաւ մարդ մըն է, չէ։ Իր հաւատացածը, որ Մեսիան է, Քրիստոսն է, ցոյց տուաւ իր գործերով, ամբողջ քաղաքին խօսեցաւ, թէ ով իրեն հետ խօսեցաւ։ Ամէնուն ըսաւ. «Այս մարդը ըսաւ ամէն ինչ որ ես ըրած եմ կեանքիս մէջ», այլեւս իր ըրած մեղքէն անգամ չամչցաւ, ըսաւ. «Նայեցէք, ես այս բոլոր բաները ըրած եմ, ինծի ըսաւ, եւ ես այլեւս պիտի չընեմ, իմ կեանքս պիտի փոխեմ», որովհետեւ հաւատաց։ Ամէն։ Ուրեմն կ'ուզեմ այսօր մասին խօսիլ, երբ որ դուն կը հաւատաս Յիսուսի, ինչ քայլերով կեանքիդ մէջ կ'արտայայտուի այդ հաւատքը։ How do you express that faith in the Son of God? Ուրեմն, Եբրայեցիս 11-էն կ'ուզեմ կարդանք միասին, անգլերէնով նախ ըսեմ. «By faith we understand that the universe was formed at God's command, so that what is seen was not made out of what is visible»։ Հաւատքով կը հասկնանք ինչ որ այս տեսանելի տիեզերքը Աստուծոյ հրամանով ստեղծուեցաւ, այնպէս որ ամէն բան որ մենք կը տեսնենք եկաւ անտեսանելի բաներէ, այսինքն ոչնչութենէ։ Ուրեմն, հաւատքով կը հասկնամ։ Ես բան մը չեմ հասկնար, անկեղծ ըսելու համար, սկիզբէն, մէկը չի գիտեր ինչպէս եղաւ, բացի հաւատքով։ Որ ըսել կ'ուզէ, հաւատքով կը սկսիմ հասկնալ, ինչպէս եղաւ։ Դու մինակդ պիտի գիտնայի՞ր ինչպէս եղաւ։ Չէ, չէիր կրնար գիտնալ մինակդ ինչպէս եղաւ։ Հաւատքով հաւատացիր, հաւատքդ սկսաւ միտքդ լուսաբանել, your faith started enlightening you, եւ սկսար միտքդ ալ հասկնալ։ Շատ անգամ մարդիկ որ կ'ուզեն Աստուծոյ գալ, կ'ուզեն ամէն ինչով համոզուիլ։ Կարծես math-ի equation կը լուծեն, այսինքն թուաբանական լուծում մը կ'ընեն, որ համոզուին։ Ես ամէն անգամ որ այսպէս փորձած եմ, մանաւանդ սկիզբը, շատ սկիզբը, կ'ուզէի փաստել ինքզինքիս, որ անկարելի է որ ասի սխալ ըլլայ, կամ ամէն ինչ որ կը հաւատամ, պէտք է փաստէի ինքզինքիս, եւ կը տեսնես որ մէկ վայրկեան կը փաստեմ, միւս վայրկեան ուրիշ ձեւով հակառակը կը փաստեմ, եւ միտքս, որտեղ միտքով չէ որ ես պիտի կարենամ ընդունիլ Աստուած, պիտի հաւատամ, երբ կը հաւատամ, կը սկսիմ հասկնալու, եւ հասկցածը շատ աւելի իմաստ կ'ունենայ, and what I have come to understand has much more meaning, քան իմ հին հաւատացածս։ Okay։ Հարցը չի վերաբերիր հաւատալուն։ The matter is not believing. Հարցը կը վերաբերի պտուղին հաւատացածիս։ What matters is the fruit of what I believe. Եւ որ Յովհաննէս Մկրտիչ կը խօսէր փարիսեցիներուն, ի՞նչ ըսաւ իրենց, կ'ըսէ. «Բերէք այդ պտուղը, որ կ'արտայայտէ ձեր ապաշխարութիւնը»։ Produce fruit in keeping with your repentance. Ըսաւ, դուք Աբրահամի որդի էք, դուք կ'ըսէք Աբրահամի զաւակներն ենք մենք։ Okay, շատ լաւ։ Աստուած գիտէք ինչ կրնայ անել, քարերէն ալ կրնայ Աբրահամի զաւակներ հանել, չէ՞։ Քարէն ալ կրնայ Աստուած, ամէն ինչ կրնայ անել։ Բայց կ'ըսէ, եթէ դուն կ'ըսես, որ Աբրահամի որդի ես, մի վստահիր, որ Աբրահամի որդի ես, կ'ըսէ։ Նոյնիսկ այսօր քեզի կ'ըսէ, մի վստահիր, որ դուն քրիստոնեայ ես, ես քրիստոնեայ եմ, ես հաւատք ունիմ։ Արտայայտէ հաւատքդ իր պտուղով, իր ապաշխարութեամբ։ Keep producing fruit in keeping with your repentance. Okay։ Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ, Գործք Առաքելոց 26-ի մէջ. «I preach that they should repent and turn to God and demonstrate their repentance by their deeds»։ Կ'ըսէ, ըսաւ, ես ուր որ ինքը թագաւորին, Ագրիպպաս թագաւորին կը խօսի այս բառերը, եւ կ'ըսէ, ես ուր որ գացի, բոլորին այս մէկը ըսի, որ ապաշխարեն, լաւ է, շատ լաւ, repent, դառնան Աստուծոյ, շատ լաւ, բայց նաեւ իրենց ապաշխարութիւնը ցոյց տան իրենց պտուղներով, իրենց գործերով, ինչ քաղաք որ գնաց, ըսաւ իրենց. «Միայն մի ապաշխարէք, միայն մի ըսէք, որ ես քրիստոնեայ եմ», այսինքն ձեր կեանքի մէջ թող երեւան ըլլայ, յայտնի ըլլայ, բոյր ըլլայ, Fragrance, յայտնի ըլլայ, որ ես ով եմ Քրիստոսով։ Նաեւ կ'ըսէ, որ Յակոբոս առաքեալ, James 2:17, "In the same way, faith by itself, if not accompanied by action, is dead." Հաւատքը նոյն ձեւով, եթէ ուղղակի կապուած գործեր չունի իրեն հետ, մեռած է, կ'ըսէ։ Գնաց լսեց, կարեւորութիւնը չհասկցաւ։ Չհասկցաւ ինչքան կարեւոր է, որ ինքը այս լսածին համար կեանք մը պէտք է ապրի։ Կ'հասկնա՞ք ինչ կարեւոր է բանը։ Հա, գնաց, լսեց, չհասկցաւ կարեւորութիւնը։ Եւ ատոր համար սատանան գնաց առաւ։ Ես միշտ կ'ըսեմ, երբ որ մէկու մը խօսիմ, քարոզեմ, միշտ կ'ըսեմ, ով որ ինձ ըսէ, մէկու մը խօսեցայ, մէկու մը ըսի Աստուծոյ մասին, կ'ըսեմ, շատ լաւ, աղօթեցի՞ր անկէ վերջ իրեն համար։ Որովհետեւ այս մարդը լսեց, յետոյ, գիտես, մէկը կը սպասէ, աս շուրջը կը դառնայ հիմա։ Սատանան շատ լաւ գիտէ ինչպէս գողնալ։ Իր գործը գողութիւն է։ The devil is very shrewd in stealing, in deceiving. Իմ գործս, իբրեւ հաւատացեալ, հսկել է։ Աստուածաշունչը կ'ըսէ, սատանան առիւծի նման կը դառնայ մեր շուրջը։ Դուք արթուն եղէք, կ'ըսէ։ Արթուն ուրեմն, եթէ ես մէկու մը խօսիմ, «Վաու, ինչ աղուոր բան մը ըսիր ինծի»։ Սատանան կը սպասէ այս մարդուն շուրջ, որ իր հաւատացածը փախցնէ իրմէ, սերմին նման։ Ես նետեցի, հիմա աղօթեմ այս մարդը, ծածկեմ այս մարդը, cover them with prayer, որպէսզի բնաւ չըլլայ այս մարդը խաբուելով կորսնցնէ իր ունեցածը։ Ամէն։ Երկու։ Ժայռոտ հողը, rocky ground, կը նմանի այն մարդուն, որ հազիւ կը լսէ Աստուծոյ խօսքը, ուրախութեամբ կ'ընդունի։ Ուրեմն անհաւատ չէ այս մարդը։ Ուրախացաւ, լսեց բարի լուրը, Յիսուս եկաւ մեղքերուս համար, մեռաւ, յարութիւն առաւ։ Հալելույա, չէ՞։ Այս մարդը հաւատացեալ է։ Okay։ Բայց սերմը արմատ չունի, այսինքն, it has no root in him, այսինքն ժամանակուան մը համար կը հաւատայ, բայց երբ նեղութեան եւ Աստուծոյ խօսքին համար հալածանքի ենթարկուի, when they are persecuted, անմիջապէս հաւատքը կը կորսնցնէ։ Անմիջապէս հաւատքը կը կորսնցնէ։ Է, դուն ինձ ըսիր, որ ինձ պիտի հոգ տանիս, ես քու զաւակդ եմ, դժուարութիւնը, հալածանքը կը մոռցնէ ամէն ինչ, կ'երթայ, բայց հաւատացեալ է այս մարդը։ Փուշերով ծածկուած հողը, the ground that produces thorns, կը նմանի այն մարդուն, որ Աստուծոյ խօսքը կը լսէ, նորէն կը լսէ, սակայն երկրաւոր աշխարհի կեանքին հոգերը, դժուարութիւնները, worries, եւ հարստութեան հրապոյրը, the allure of wealth, կը խեղդեն Աստուծոյ խօսքը, որ անպտուղ կը դառնայ։ Կրնայ ըլլալ Աստուծոյ խօսքը պտուղ չունի, կ'ըսէ Աստուծոյ խօսքը անպտուղ կը դառնայ այս մարդուն մէջ։ Խօսքը հարց ունի՞։ Ոչ, խօսքը կատարեալ է։ The word is perfect։ Բայց խօսքը պտուղ չի տար իր մէջ, կ'ըսէ։ Օ, Աստուած ասոր կը սիրէ, ասոր չի սիրեր, ասոր կ'ընդունի, ասոր, ոչ, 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 ոչ։ Այստեղ շատ լաւ կ'ըսէ, որ բոլորին կու տայ, սերմը կու տայ, այս մարդը կ'ընդունի, կ'ուրախանայ, բայց կ'ըսէ, որ բռնուած կ'ըլլայ հարստութեան կամ աշխարհի տեսածին, այսինքն սիրահարուած կ'ըլլայ իր տեսածներուն, ատով կը քալէ։ Եւ քիչ առաջ ձեզի ըսի, մեր միտքը միշտ կռիւ կ'ընէ Աստուծոյ հետ։ Մեր միտքը միշտ բաներ պիտի խօսի։ Ես միշտ ըսեր եմ ձեզի, նորէն պիտի ըսեմ, անկիրթ հաւատացեալ կրնանք ըլլալ, չկրթուած։ Անկիրթ միայն ամօթ բաներ խօսողը չէ, անկիրթ, չկրթուած միտք, որ չի հնազանդիր։ Միշտ իր ձեւով պիտի քշէ ինծի։ Միշտ այդ ճամբով պիտի տանի ինծի։ Եւ այստեղ կը խօսի անոնց մասին, որ կը լսեն, կ'ընդունին, կ'ուրախանան, բայց վերջը իրենց ուզածով պիտի քալեն։ Եւ վերջինը կ'ըսէ, այդ լաւ հողը, որ արմատ, խօսքը եւ որ կը ցանուի, արմատ կը դնէ եւ ծառ կու տայ, եւ առատ պտուղ կու տայ, այսինքն իր պտուղը չի կենար։ Okay։ Կ'ուզեմ այս մէկն ալ ձեզի ըսել, Մատթէոսի մէջ մնալով, Մատթէոս 16, ըսի ձեզի, հաւատք ունենալ եւ չունենալը չէր հարցը։ Իմ հաւատքս ինչի կը տանի ինծի։ What does my faith lead me to do? Նայինք այսպէս։ Ուրեմն, Matthew 16:1։ Փարիսեցիներ եւ սադուկեցիներ մօտենան Յիսուսին եւ զինք փորձելու համար իրմէ նշան կ'ուզէին, Աստուծմէ վկայուած ըլլալը հաստատելու համար։ They tested him by asking to show sign from heaven. Յիսուս պատասխանեց անոնց. «Արեւմուտին, երբ տեսնէք, որ հորիզոնը կարմրած է, կ'ըսէք՝ վաղը օդը լաւ պիտի ըլլայ։ When the evening comes, you say, it will be fair weather, for the sky is red. Եւ առտուն, երկինքը կարմրի կը մթագնի, կ'ըսէք՝ այսօր փոթորիկ պիտի ըլլայ։ And another day you say, today will be stormy, for the sky is red and overcast. Նորէն հաւատք ունիք, կ'ըսէ։ Դուք կը հասկնաք նշանները, կ'ըսէ։ Լաւ գիտէք ինչ պիտի ըլլայ, կ'ըսէ։ You know how to interpret the appearance of the sky, but you cannot interpret the signs of times. Լաւ կը հասկնաք օդափոխութեան նշանները, ժամանակներու նշանները, բայց չէք կրնար հասկնալ Աստուծոյ ժամանակը, կ'ըսէ։ A wicked and adulterous generation looks for a sign, but none will be given except the sign of Jonah. Եւ կ'ըսէ, Աստուծոյ անհաւատարիմ եւ չար այս սերունդը կը խնդրէ, բայց Յովնան մարգարէէն պատահած հրաշքէն զատ ուրիշ նշան պիտի չտրուի անոնց։ Յիսուս օր մը չի փորձեր մէկը համոզել։ You never see Jesus trying to convince someone. Օր մը չես տեսներ կը համոզէ։ Կ'ըսէ ճշմարտութիւնը, հաւատացողը թող հաւատայ։ Եւ հոս իրենց ցոյց կու տայ, որ ձեր DNA-ի մէջ դուք լաւ կը հասկնաք նշանները, եւ ատոր համաձայն կը հագուիք, ատոր համաձայն կը քալէք, ատոր համաձայն հաշիւ կ'ընէք։ Ըսել է դուք հաւատք ունիք։ Բայց իրենց կ'ըսէ անհաւատարիմ եւ անհաւատարիմ, wicked and adulterous generation կ'ըսէ, այսինքն իրենց բարոյականի մասին կը խօսի։ Պատճառը, որ դուք չէք հաւատար Յիսուսին, պատճառը, որ չէք հնազանդիր, ձեր բարոյական հարցն է, ոչ հաւատքի հարցը։ Կը հասկնա՞ք տարբերութիւնը։ Ուրեմն կը խօսի մեր սրտի վիճակի մասին։ Հաւատք անպայման իր մէջը հնազանդութիւն է։ Հաւատք Աստուծոյ։ Faith in God always is tied to obedience. Չի կրնար ըլլալ, ես կը հաւատամ Աստուծոյ։ Ես մէկը կը ճանչնամ, որ միշտ հետը խօսիմ նէ, քարոզեմ իրեն, միշտ կ'ըսէ, իմ Աստուածը շատ մեծ է։ Կ'ըսեմ, ես ալ գիտեմ, իմ Աստուածս ալ մեծ է։ Բայց այդ մեծ Աստուծուն կը ծառայե՞ս։ Օրինակ, կ'ըսէ ինծի, մի ըսեր հաւատք ունենամ, ես հաւատք ունիմ, իմ Աստուածս մեծ է, կ'ըսէ։ Ես ըսեմ, գիտեմ Աստուած մեծ է։ Մէկը չի կասկածիր, որ Աստուած մեծ է։ Բայց այդ մեծ Աստուծոյ համար ի՞նչ կ'ընես կեանքիդ մէջ։ Այդ Աստուծոյ մեծ ըլլալը հաւատալդ ի՞նչ ձեւով փոխեց քու կեանքդ։ Աստուած գիտէ, որ մեծ է։ Պէտք չունիմ իրեն յիշեցնելու, որ Աստուած մեծ է։ Բայց հոս նաեւ կ'ուզեմ ձեզի մէկ բան ըսել։ Օրինակ մը կ'ուզեմ տալ, առանց որ պատմութիւնը լման կարդանք, Սելովամի պատմութիւնը, the Pool of Siloam. Siloam means sent, այսինքն ղրկուած կը նշանակէ։ Կը յիշէ՞ք, երբ որ պատմեցի ձեզի, ինչպէս Յիսուս եկաւ եւ կոյր մարդուն աչքերուն ցեխ քսեց, իր թուքը ցեխին վրայ դրաւ եւ ցեխը աչքերուն քսեց։ Եւ վերջ ի՞նչ ըսաւ մարդուն, բժշկուէ՞։ Ոչ։ Ի՞նչ ըսաւ մարդուն, գնա մինչեւ այդ աղբիւրը, այդ աւազանը, եւ գնա աչքերդ հոն լուա։ Ղրկուած, ղրկեց իրեն։ Ինչպէ՞ս ղրկեց, խօսքով ղրկեց։ Այս մարդը կ'ըսէ, ի՞նչ անիմաստ բաներ են ինծի, ինչո՞ւ վրաս կը թքնես, ինչո՞ւ աչքիս մէջ ասի կը դնես, ինչո՞ւ կ'ըսես հոն գնա։ Հնազանդութեամբ անձը հնազանդութեան մէջ դրաւ խօսքին։ Առանց հնազանդութեան հրաշքը չէր ունենար այս մարդը։ Ուրեմն ղրկուած կը նշանակէ ղրկուած խօսքով, հնազանդութեամբ, ուրեմն հաւատք ունենալ Աստուծոյ հանդէպ կը նշանակէ հնազանդութեան մէջ մնալ խօսքին։ Կը նշանակէ, անպայման։ Ամէն։ Ուրիշ ասոր նման օրինակ մը, Նէեման, որ հրամանատար մըն էր բանակի մէջ, he was a general in the kingdom of Aram, եւ ասոնք Իսրայէլի դէմ պատերազմ ըրին եւ յաղթեցին։ Բայց պատմութիւնը կու գայ Չորրորդ Թագաւորաց 5:13-էն, Second Kings 5:13։ Եւ որ կը յաղթեն պատերազմը, Իսրայէլի կը յաղթեն, աղջիկ մը կայ, պզտիկ աղջիկ մը կայ, որ գերի կը տարուի, she's taken captive։ Եւ հոն Նէեմանի տան մէջ կը ծառայէ, եւ հոն ալ կ'իմանայ, որ Նէեման բորոտ է, she finds out that Naaman has leprosy։ Եւ կ'ըսէ, որ այս մեր երկիրի մէջ մարգարէ մը կայ։ Ինչո՞ւ այսպէս է Նէեման, ինչո՞ւ այսպէս չարչարուի։ Ղրկենք, թող երթայ բժշկուի։ Շատ պարզ է իր միտքի մէջ, հաւատք ունի աղջիկը։ Թող երթայ բժշկուի։ Ուրեմն թագաւորը նամակ կը գրէ Իսրայէլի թագաւորին, ըսելով, որ ձեր քով մարգարէ կայ, there's a prophet amongst you։ Ես քեզի պիտի ղրկեմ իմ զօրավարս, ես քեզի յաղթեցի հիմա, ուզածս պէտք է ընես։ Այս մարդը հաւանաբար հաւատք չունի, this king probably has no faith։ Բայց կը հաւատայ, կ'երեւի, որ լաւ բան մը պիտի ըլլայ։ Գնա եւ բժշկէ այս մարդը։ Եւ թագաւորը, Իսրայէլի թագաւորը կը կարդայ, կ'ըսէ. «Ամա, ասի անպայման պատերազմ կ'ուզէ, այս մարդը կ'ուզէ ինծի գետին փակցնել։ He wants to humiliate me։ Հարց կ'ուզէ այս մարդը»։ Եւ մարգարէն, Եղիսէն կը լսէ, որ, ի՞նչ կը լսէ, այսպէս պատմութիւն մը կայ։ Կ'ըսէ, որ լաւ, այս մարդը ինչու, ինչ, կանչէ քովս, թող գայ քովս։ Եւ Նէեման կ'երթայ նուէրներով, մարխումբով կ'երթայ եւ մարգարէին առջեւ կը կենայ։ Մարգարէն ի՞նչ կ'ըսէ իրեն։ Մեծ աղօթք մը կ'ընէ, բժշկուէ, ոչ, այդպէս բաներ չ'ըսեր։ Կ'ըսէ. «Գնա Յորդանան գետի մէջ եօթը անգամ լոգցիր, եօթը անգամ մտիր ելիր»։ Եւ զօրավարը Նէեման կը խենթանայ, կ'ըսէ. «Ինչու իմ երկիրիս մէջ չկայ գետ, լիճ չկայ, որ ես հոն երթամ եւ հոն լոգնամ։ Չէ՞ր կրնար ինձ ղրկել նամակ մը, որ ես հոն լոգնամ, օրինակ»։ Չէ։ Եւ իր մարդիկը, իր մարդիկ, որ իրեն հետ են, կ'ըսեն. «Մի երթար, հաճիս, մի բարկանար այսպէս, եթէ այս մարդը քեզմէ դժուար բան մը ուզէր»։ Had he asked you to do something so tough, wouldn't you have done it? Պիտի ընէր, որտեղ պիտի համոզուէր, ա, մարգարէն է, դժուար բան, ծունկերուդ վրայ քալէ, 300 մայլ, վերջ եկուր, գետինը պառկէ, վերջ Աստուած քեզի պիտի բժշկէ։ Չէ։ Ասիկա կրօնական մտածելու ձեւ է։ This is a religious mindset։ Որ Աստուած անպայման դժուար պէտք է ըլլայ։ Բայց Աստուած միայն ըսաւ, որ մանուկի նման հաւատք ունեցիր եւ հնազանդ սիրտ ունեցիր խօսքին։ Մանուկներուն կը պատկանի երկինքի արքայութիւնը։ Եւ վերջապէս այս մարդը կը հնազանդի, կը լոգնայ եօթը անգամ, կը մտնէ կ'ելլէ եօթը անգամ եւ մաքուր մորթով դուրս կու գայ։ Նորէն, ինչո՞ւ այս հրաշք այսքան պարզութեամբ, որտեւ Աստուած կ'ուզէր, որ իր միտքին մէջ եկած գաղափարը խոնարհեցնէր Աստուծոյ։ Միտքիդ մէջ բուսած ամէն գաղափար չի պատկանիր։ Not every thought is to be received։ Ես ձեզի օրինակ մը տամ։ Երկու օր առաջ եղաւ, կամ ուրբաթ օր եղաւ, գործին տեղն էի, նստած էի, եւ այսպէս քանի մը միտքեր եկան, այսպէս շատ արագ միտքեր եկան։ Եւ այդ միտքերը ըսի, «Ինչ միտք է», ըսի։ Բայց կրցայ տեսնել այդ վայրկեանի մէջ, կը լսես, միտքդ կը լսես, բառեր ունի, չէ՞։ Շոկ եղայ, որ ես աս միտքը ինչպէս կրնամ ունենալ։ Եւ մէկ վայրկեան կեցայ, այսպէս ինքզինքս կեցուցի, գործս կեցուցի, աչքերս գոցեցի եւ ըսի, որ կեցայ Աստուծոյ առջեւ, ըսի, որ ես աս միտքը չեմ ընդունիր, ըսի, բայց ունեցայ հիմա, ըսի։ Եկաւ այս միտքը։ Եւ այս համարը միտքս եկաւ, որ ձեզի պիտի խօսիմ, the verse that I will share with you։ Եւ այդպէս հազիւ զգաց, կեցայ Աստուծոյ առջեւ, միտքը գնաց։ Միտքը պէտք չունեցայ ես քաշելու, ծեծելու միտքը, ուրիշ միտք մը բերելու, որ յաղթեմ այս միտքին, չէ։ Ըսի, Տէր, ես քեզի գիտեմ, ես քեզ ընդունած եմ, այս միտքը, որ հիմա եկաւ ինծի, քեզմէ չէ, մարմինէս է, հոգիէն չէ, եւ հաճելի չէ քեզի։ Գիտեմ, որ քեզմէ չէ։ Ուրեմն միայն կեցայ այդ կէս րոպէն որ առի, կէս վայրկեանը որ առի, ինծի յաղթութիւն տուաւ միտքի մը դէմ, որ կրնայ երկար ժամանակ ըսել, չէ, այսպէս չէ, այսպէս չէ, այսպէս չէ, եւ դուն պիտի պարտուիս նորէն։ Ուրեմն եկէք միասին կարդանք այս համարը, Երկրորդ Կորնթացիս, եւ եթէ ունիք կարողութիւնը ընդգծելու, if you have the ability to highlight, highlight. Second Corinthians 10 պիտի կարդամ, 10-էն 5։ Շատ պարզ աստուածաբանութիւն, simple theology։ We demolish arguments and every pretension that sets itself up against the knowledge of God, and we take captive every thought to make it obedient to Christ. Եւ մենք կը խորտակենք Աստուծոյ գիտութեան դէմ բարձրացած առարկութեան, առարկութիւն, վիճաբանութիւն, ըմբոստութիւն, rebellion, առարկել, ըսել է բան մը կ'ըսեմ, հակառակը պիտի ելլէ, չէ՞։ Վահանը չի սիրեր նոյն տեղը կենալ, միշտ պիտի շարժի։ Եւ որ իրեն կ'ըսեմ, կիրակի առտու քովս պիտի կենաս, չորս-հինգ պատճառ պիտի հանէ, որ չկենայ քովս։ Չէ՞։ Առարկէ հետս, կ'առարկէ, կը վիճաբանի, որովհետեւ գիտէ մինչեւ ուր կրնայ երթալ։ Վերջաւորութեան, եթէ պատի դիմաց կենայ, կ'ընդունի։ Չէ՞, այսինքն, եթէ գիտէ, որ ես պիտի չընդունիմ ըսածը, պիտի ընդունի, ինքը պիտի հաշտուի ըսածիս հետ։ Մենք Աստուծոյ հետ շատ անգամ կը վիճաբանինք։ Մեր միտքերը կը խօսին, կարծես մենք աւելի լաւ գիտենք Աստուծմէ։ Իր խօսքը, որ խօսեցաւ, հիմակուայ վիճակիս համար չէ։ Ես ինծի համար իմ վիճակս տարբեր է։ Քանի՞ անգամ աս մէկը ունեցած էք։ Ես կը յիշեմ, մէկու մը կը խօսէի, մէկը, որ հաւատացեալ է, ինծի կ'ըսէր, որ նայ, հիմա աս վիճակին համար ամէն չի քալեր աս ըսածդ, անպայման աս վիճակ, չէ, չէ, չէ։ Բոլորին համար խօսեցաւ, նոյն ձեւով խօսեցաւ, Աստուած չի ստեր, he doesn't lie, եւ իր խօսքը ժամանակներէն վեր է։ Դարերը կը փոխուին, centuries go by, խօսքը կը մնայ իր ձեւին մէջ, նոյն ձեւին մէջ։ Ամէն դարու մէջ նոյն ճշմարտութիւնն է։ Եւ ինչքան ես կը խոնարհիմ ատոր դիմաց, այնքան պտուղ կ'ունենամ։ Եւ ինչքան չեմ խոնարհիր, գիտնամ, բայց պտուղ չեմ ունենար։ Երէկ մեր Zoom-ի հաւաքոյթի մէջ պատուելին կ'ըսէր, որ գիտութիւնը մէկը բնաւ չի զօրացներ։ Ինչ, օրինակ, կը խօսենք զոյգերու մասին, we had a meeting about marital life, եւ կը խօսէր, որ մարդուն գիտցածները, հաւատացածները շատ անգամ մարդ չի կրնար ընել։ Գիտէ, որ պէտք չէ բարկանայ, գիտէ, որ պէտք չէ քիթ կախէ, նեղուի, երթայ, կոշտ խօսի, բայց կ'ընէ այս բաները մարդը։ We know there are certain behaviors we don't want to do, end up doing them. Ուրեմն գիտենք, որ պէտք չէ ընենք։ Չէ՞։ Գիտութիւնը չէ, որ մարդուն յաղթութիւն կու տայ։ Հնազանդութիւնն է Աստուծոյ խօսքին, որ յաղթութիւն կու տայ մարդուն։ Ուրեմն, եւ մենք կը խորտակենք Աստուծոյ գիտութեան դէմ բարձրացած առարկութեան բոլոր հպարտ պատնէշները եւ մեր բոլոր միտքերը գերի ընելով Յիսուսի հնազանդութեան կը բերենք։ Շատ գեղեցիկ է, շատ պարզ բան մըն է։ Բոլոր միտքերս, իմ միտքերս, ոչ քու միտքերդ, ես չեմ կրնար քու միտքդ control ընել։ Յուսամ։ Okay? Այդպէս չէ Աստուծոյ ձեւը։ Հա՞։ Իմ մտքերս գերի կ'ընեմ եւ Աստուծոյ հնազանդութեան կը բերեմ։ Այս մէկը հաւատացեալին պատասխանատուութիւնն է, Սուրբ Հոգիին պատասխանատուութիւնը չէ։ Կ'ուզեմ հասկնաս այս մէկը։ Սուրբ Հոգիին պատասխանատուութիւնը չէ։ It's not the responsibility of the Holy Spirit to subdue your thoughts. Չէ, հաւատացեալը, որ կ'ընդունի հաւատքով, ինքը իր բոլոր ըմբոստ միտքերը, պայթուցիկ միտքերը պէտք է բերէ Աստուծոյ հնազանդութեան։ Եւ իմ օրինակս, որ ձեզի բերի, օրինակ մըն էր, որ նոյնիսկ առանց երկար աղօթքի եղաւ, պարզապէս իմ ինքնութիւնս յիշեցի, I remember, reminded myself of my identity, ես ով եմ, եւ կեցայ Աստուծոյ առջեւ։ Եւ ատի բաւարար եղաւ, որ Սուրբ Հոգին օգնէ, որ ես յաղթեմ այդ վիճակին, եւ յաղթեցի։ Ամէն։ Rooted and established, արմատ ձգած հաւատացեալ։ Եկէք միասին նայինք Եփեսացիս։ Յիշէք, ձեզի քիչ առաջ ըսի, որ երեք, չորս տեսակ հողեր կան, եւ չորս տեսակ հողերուն մէջ դժուարութիւնը հաւատալը չէր։ The problem was not believing, because these people were believers. They received the message, they heard the message, they loved the message. Բայց հարցը ատկէ վերջ մէկ հող մը կար, որ արմատ չունեցաւ, չէ՞։ Կ'ըսենք, այս քարքարոտ հողը արմատ չունէր, ոչ թէ չէր հաւատար, արմատ չունէր։ Դուն հիմա կը լսես, դուն հաւատացեալ ես։ Արդեօք արմատ ունի՞ս։ Արդեօք քու կեանքդ արմատաւորուա՞ծ է Քրիստոսի մէջ։ Is your life rooted in Christ? Եկէք նայինք Եփեսացիս 3:16։ Եւ այս մէկը ներշնչումն ալ տամ, the inspiration behind this, երէկ երբ որ կը քալէի եւ կ'աղօթէի, աղօթքիս մէջ նորէն միշտ բառեր կը գործածես, չէ՞։ Եւ ըսի, որ մէկ վայրկեան կեցայ, նորէն միշտ կը կեցնեմ, կը կանգնեցնեմ անձս, կը նայեմ ինչու կ'ընեմ, ինչպէս կ'ընեմ։ Checkpoint. Why do I do this and how do I do this? Աղօթածիս կը հաւատա՞մ հիմա։ Եւ արդեօք իմ աղօթածս, աղօթած ժամանակ կը հաւատա՞մ, որ այդ մէկը պիտի ունենամ, կամ կը հաւատա՞մ բառերու զօրութեան, կամ կ'աղօթեմ կոր միայն։ Եթէ կ'աղօթես միայն, մի աղօթեր, որովհետեւ օգուտ չունի։ Եթէ կ'աղօթես վստահութեամբ Աստուծոյ, ուրիշ բանի մասին կը խօսինք արդէն։ Նայինք ինչ կը խօսի հոս։ Աղօթքի զօրութիւնը ուրտեղէն կու գայ։ Անգլերէնով կարդամ նախ, I pray that, ասի Պօղոս կը գրէ եկեղեցիին, եւ նորէն, ասի չի գրեր անհաւատներուն, this is written to believers. I pray that out of his glorious riches he may strengthen with power through his Spirit in your inner being, so that Christ may dwell in your hearts through faith. Հայերէնով, ծունկի կու գամ մեր Տիրոջ Յիսուս Քրիստոսի Հօրը առջեւ, որմէ գոյութիւն կ'առնէ ամէն երկնային եւ երկրաւոր որեւէ ազգատոհմ, որպէսզի իր ճոխ փառքին համաձայն ձեզի զօրութիւն տայ, որ իր Հոգիով ամրապնդուիք ներքնապէս եւ ձեր հաւատքին միջոցաւ Յիսուս բնակի ձեր մէջ։ Okay։ Ուրեմն կ'աղօթէ, որ Սուրբ Հոգին զօրացնէ մեր ներսի անձը, ոչ միայն մեր զգացումները, not only our emotions, մեր ներսի անձը, որպէսզի Յիսուս բնակուի մեր սրտերուն մէջ հարստութեամբ, մեր հաւատքին միջոցով, իր հարստութեամբ։ Կրնաք հասկնալ, այսինքն հոս արմատի մասին կը խօսի. "And I pray that you, being rooted and established in love, may have power together with all the Lord's people to grasp how wide, long, high and deep is the love of Christ, and to know this love that surpasses knowledge, that you may be filled with the measure of God's fullness." Կ'աղօթեմ, որ սիրոյ մէջ արմատանաք եւ հաստատուն հիմեր ունենաք, որպէսզի կարենաք հասկնալ։ Okay, ես նախ պէտք է հաստատուն ըլլամ, հիմ ունենամ, որպէսզի հասկնամ։ Եթէ չունենամ հիմս, զգացական հաւատացեալ կ'ըլլամ։ If I don't have roots and I'm not established in Christ, I will not understand. Կը նմանիմ այդ մարդուն, որ ճամբուն եզերքին կը լսէ, բայց թռչուն եկածին պէս կ'առնէ։ Աստուած կը խօսի քեզի, բայց ուշադրութիւն չես կրնար դարձնել, չես հասկնար կարեւորութիւնը։ Okay։ Որպէսզի կարենաք հասկնալ Աստուծոյ բոլոր ընտրածներուն հետ միասին Յիսուսի սիրոյն ամբողջական տարողութիւնը, լայնութեամբ, երկարութեամբ, բարձրութեամբ, խորութեամբ, այո, որպէսզի ճանչնաք Յիսուսի սէրը, որ որեւէ միտքի հասկացողութենէ վեր կը մնայ, որպէսզի լեցուիք Աստուծոյ լիութեամբը։ Ուրեմն զօրութիւնը կու գայ, երբ որ ես արմատ ձգած եմ։ Աղօթքը զօրաւոր է, երբ որ դուն արմատ ձգած ես Յիսուսի սիրոյն մէջ, կը հասկնաս ով ես Յիսուսով, պէտք չունիս ամէն օր յիշելու, որպէսզի համոզուիս, դուն կը հասկնաս ով ես Յիսուսով եւ քու կեանքդ կ'ապրիս այդպէս, կ'աղօթես այդպէս, օթոն կը քշես այդպէս, գործի կ'երթաս այդպէս, այդ ինքնութեանդ մէջ կ'ապրիս, ինքնութեամբդ կ'ապրիս, you live by that identity and everything you do emanates that power։ Ամէն ինչ այդ զօրութիւնը կ'արտացոլացնէ։ Ամէն։ Okay։ Constant use and maturity, okay, շարունակ գործածութիւն, որպէսզի մէկը ցոյց տայ իր հասունութիւնը։ Ուզեմ ձեզի լաւ բան մը ըսել, ես շատ անգամ, գիտէք այլեւս, կռիւ կը սիրեմ դիտել, I like to watch fights, եւ միշտ կը տեսնեմ այսպէս, մէկը կ'երթայ, զօրաւոր մէկը, եւ կ'ուզէ ցոյց տալ ուրիշին, որ ինք կրնայ յաղթել։ Եւ մէկը կար այսպէս, երէկ տեսայ, որ զօրաւոր տղայ մըն էր, որ bodybuilding-ով կը զբաղուէր եւ նաեւ քիչ մը martial arts, այսինքն կռիւի մարզանք սորված էր։ Եւ կ'երթայ եւ դաշտի մը մէջ տղու մը կը հանդիպի, տղան կ'ըսէ. «Ես քեզի կու տամ 100,000 դոլար, եթէ ինծի յաջողիս մէկ անգամ գետին դնել»։ That guy says, "I challenge you, if you put me to the ground, I will give you $100,000." Այս տղան, որ այս մէկը ըսաւ, աւելի կարճ էր, հաստուկ եւ ըմբշամարտիկ, he was a wrestler in high school, եւ, no, Division I in college։ Եւ ուրեմն այս մարդը եւ այս քովը հսկայ տղայ մը, զօրաւոր տղայ մը, ինքն ալ ըրած է martial arts, ինքն ալ զօրաւոր է, եւ ինքը կ'ըսէ, 100% կ'ըսէ, ես շատ դիւրութեամբ պիտի դնեմ։ Եւ երեք անգամ կ'երթան, իրարու դէմ կը կռուին։ Երեք անգամ այս պզտիկ տղան իրեն գետին կը դնէ։ Բայց կը զգաս սկիզբը եւ իրարու կը բռնեն, զօրաւորը աւելի զօրաւոր է իրմէ։ Բայց այս պզտիկ տղան շարունակ մարզուած է իր ըրածի մէջ, այդքան վստահ էր, ըսաւ. «100,000 կու տամ քեզի, եթէ ինծի գետին դնես»։ Որովհետեւ իր գիտէր իր ինքնութեան զօրութիւնը իբրեւ ըմբշամարտիկ։ He knew his value as a wrestler. Գիտէր, եթէ wrestling պիտի խաղանք, անկարելի է դուն ինծի յաղթես։ Եթէ պիտի ասի խաղանք, անշուշտ ինծի պիտի յաղթես։ Հաւատացեալը շատ անգամ իր դաշտէն դուրս կը կռուի։ Believers oftentimes wants to achieve things without Christ. Եւ այնտեղ պիտի պարտուիս։ Բայց եթէ գիտես ով ես եւ կը մնաս այդ ինքնութեանդ մէջ, դուն անպայման պիտի յաղթես։ Okay։ Եկէք նայինք ինչ կը խօսի հոս։ Hebrews 5, նորէն ընդգծենք, եթէ կրնանք, okay։ 11, 11։ We have so much to say about this, but it is hard to make it clear to you because you no longer try to understand. In fact, by now you ought to be teachers, yet you need someone to teach you the elementary truths of God's word all over again. Այս մասին մենք շատ ըսելիքներ ունինք, բայց կը դժուարանանք բառերով բացատրելու, որովհետեւ ձեր ականջները եւ միտքերը բթացեր են։ Բութ, այսինքն անբան, չի գործածուիր։ Արդէն, արդարեւ դուք պէտք էր ուրիշներուն ուսուցանէիք մինչեւ հիմա, մինչդեռ դուք կրկին նորէն պէտք ունիք Աստուծոյ պատգամներուն ամենատարրական դասերը սորվելու։ Կարծես մեզի ետ պէտք է սորվեցնեմ ամէն ինչ, կ'ըսէ։ "You need milk, not solid food." Դուք, կ'ըսէ, կաթի պէտք ունիք, ոչ կարծր կերակուրի։ "Anyone who lives on milk, being still an infant, is not acquainted with the teaching about righteousness, but solid food is for the mature, who by constant use have trained themselves to distinguish good from evil." Ով որ կաթնկեր է, կը նշանակէ թէ մանուկ է, թէ անձնական փորձառութեամբ չի գիտեր սխալը շիտակէն զանազանել, մինչդեռ կարծր կերակուրը չափահասներուն համար է, որոնք վարժութեան ճամբով կրթած են չարը եւ բարին զանազանելու իրենց զգայարանքը։ Okay, ուրեմն հոս չի խօսիր, որ տեսակներ կան հաւատացեալներու։ It's not about kinds of believers, բայց կ'ըսէ հասուն հաւատացեալը մէկ ձեւով կարելի է միայն ըլլալ։ Ոչ խելացի ըլլալով, ոչ լաւ ընտանիքի մէջ ծնելով, կ'ըսէ շարունակ գործածելով, who by constant use have trained themselves։ Այսինքն կ'ըսէ հասուն մարդը ան է, որուն կրնաս ձգել, որ մինակը ճաշ ուտէ։ Okay? Մանուկը ան է, որ գիտես, որ անպայման դուն պիտի կերակրես, ետ պիտի կերակրես, դարձեալ պիտի կերակրես, նոյն ճաշը պիտի տաս, որովհետեւ գիտես պիտի խեղդուի, եթէ հաստ ճաշ տաս իրեն։ Չէ մարզուած, չի գիտեր։ Հաւատացեալը, որ խօսքը չի կարդար ամէն օր, նորէն կ'ըսեմ ամէն օր, կը նմանի մէկու մը, որ ինքզինքը հայելիին մէջ կը նայի եւ կը մոռնայ եւ կ'երթայ։ Չի յիշեր այլեւս ինք ով է։ Սա շատ կարեւոր բան մըն է։ Հոս նորէն ձեզի կ'ըսէ, որ հաւատքը չէ հարցը։ Հարցը ան է, որ իմ հաւատքովս ես ինչ կ'ընեմ, օրականիս մէջ այդ հաւատքով կը կերակրուի՞մ, constant use, okay? Այդ մէկն է հասունութեան բանալին։ Այլապէս կ'ըլլաս մէկը, որ կը հաւատայ, կ'աղօթէ, եւ որ չըլլայ, կը կոտրուի ամէն անգամ։ Զգացական հաւատացեալ կ'ըլլանք, we turn into emotional believers։ Կ'աղօթենք, կը հռչակենք, կը զգանք օծութիւն, կը զգանք զօրութիւն, վերջը առաջին պատին կը մտնենք, կը կոտրուինք, ամէն ինչ կը մոռնանք։ Ետ զերոյէն կը սկսինք։ Բայց հասուն հաւատացեալը, the mature believer, մէկն է, որ արմատ ունի խօսքին մէջ, գիտէ ինք ով է, եւ իր որոշումները, իր ըրածները այդ զօրութիւնը դուրս կը բերեն, օծութիւնը դուրս կը բերեն։ Ամէն։ Okay։ Հասուն հաւատացեալը կը դիտէ իր կեանքը Աստուծոյ ակնոցով, living life through his lens։ Քանի անգամ Աստուած ինծի խօսեցաւ ճիշդ այս բառերով, դուն պիտի տեսնես իմ աչքերովս, you're going to see things through my own lens։ Եւ շատ կարեւոր է հաւատացեալը իր կեանքը չդիտի այդպէս, ես բանի մը տակ կ'ապրիմ, ամէն օր իմ դժուարութիւնս է, իմ հարցերս են, ես պիտի քալեմ։ Կարծես թէ կը մոռնաս, որ մէկը կայ, որ քու կեանքդ լաւ գիտէ, եւ ինքը քու կեանքիդ կը նայի, բայց նաեւ որ դուն քու կեանքիդ կը նայիս, ինչպէս որ ինքը քու կեանքիդ կը նայի։ Շատ կարեւոր է, որ դուն քու կեանքիդ նայիս, ինչպէս որ ինքը քու կեանքիդ կը նայի։ Look at your life through his lens. Okay? Վերջին կէտ մըն ալ կ'ուզեմ ընել։ Դժուարութեան ժամանակ հասուն հաւատացեալը ի՞նչ կ'ընէ։ What does the mature believer do in time of hardship? Որովհետեւ պիտի գայ այդ օրը։ Յիսուս ըսաւ, որ այս բաները ձեզի խօսեցայ, որպէսզի քաջալերուիք, կ'ըսէ, քաջալերուեցէք, ես յաղթեցի աշխարհին։ Երբ չար օրը գայ, դուք պիտի կարենաք տոկալ այդ չար օրուան, պիտի կարենաք դիմանալ, որովհետեւ ես յաղթեցի, կ'ըսէ։ Պատմութիւնը կամ օրինակը, որ հոս պիտի տամ, First Samuel, այսինքն Առաջին Թագաւորաց 30-ին մէջն է։ Եւ այդ պատմութեան մէջ Դաւիթ թագաւոր իր բանակով կը վերադառնայ քաղաք, Սիկելակ, եւ կը տեսնէ, որ ամաղեկացիները, the Amalekites, քանդած են ամէն ինչ, գողցած են ամէն ինչ, կիները, զաւակները, ընտանիքները, ամէն ինչ, եւ փախած են։ Եւ երբ որ Դաւիթ թագաւոր կու գայ, Դաւիթ կը տեսնէ, որ իր ժողովուրդը իր դէմ բարկացած է, կ'ուզեն քարկոծել զինք, փոխանակ որ իրենց թագաւորը կը վախնային, իրենց թագաւորը կը յարգէին, բայց այնտեղ երբ որ կու գայ, կ'ըսեն. «Քու երեսէդ եղաւ այս ամէնը, քու պատճառովդ մենք այս մէկու մէջն ենք»։ Եւ Դաւիթ կ'ըսէ, կու լայ, այնքան կու լայ, որ ուժ չունենար։ Ուրեմն թագաւորը, որ Աստուծոյ մարդն է, որուն Աստուած խոստացաւ խաղաղութիւն, զօրութիւն, ամէն ինչ, հիմա իր ընտանիքը կորսնցուց, իր հարստութիւնը կորսնցուց, իր ժողովուրդը կորսնցուց, իր թագաւորութիւնը կը կորսնցնէ, ամէն ինչ կը կորսնցնէ։ Ուրեմն Աստուած չըսաւ դժուարութիւն պիտի չըլլայ, բայց դժուարութեան ժամանակ ի՞նչ կ'ընէ հասուն հաւատացեալը։ What does a mature believer? Mature, somebody rooted in Christ. Մէկը, որ Քրիստոսով իր ինքնութիւնը ապրելու վիճակին մէջն է։ Okay? Ուրեմն նայինք 6-էն 9 միայն։ 30, 6-էն 9։ Դաւիթ մեծ տագնապի մէջ էր, քանզի ժողովուրդը զանիկա քարկոծել կ'ուզէր, որովհետեւ բոլոր ժողովուրդին սիրտը կը ցաւէր կը ցաւէր իրենց աղջիկներուն եւ տղաներուն համար, բայց Դաւիթ իր Աստուծմով զօրացաւ։ He found comfort and strength in the Lord. In the Lord. Not God gave him strength. Միշտ կ'ըսեմ, խաղաղութիւնը անձ մըն է։ Peace is a person. Comfort is a person. Քրիստոս ինքն է խաղաղութիւնը, իր մէջն է խաղաղութիւնը։ Ամէն։ Ուրեմն ես Աստուծմով կը զօրանամ, Աստուծոյ մէջ կը յաջողիմ, Աստուծմով ես ամբողջ եմ։ Դաւիթ Աքիմելեքին որդիին Աբիաթար քահանային ըսաւ. «Եփուտը մօտեցուր ինծի», he says, "Bring me the ephod," որ քահանան կ'ունենար, which priests would carry։ Եւ Աբիաթար եփուտը Դաւիթին մօտեցուց։ Դաւիթ Տիրոջ հարցուց ու ըսաւ. «Այս գունդը հալածե՞մ, անոնց պիտի հասնի՞մ»։ Տէրը ըսաւ. «Այո, հալածէ, քանզի անշուշտ պիտի հասնիս եւ բոլորը պիտի ազատես»։ Դաւիթ կրնար panic-ի մէջ ըլլալ եւ երթալ անմիջապէս պատերազմի երթալ։ Emotional հաւատացեալը, զգացական հաւատացեալը պիտի պոռար, պիտի վազէր, ինչ ըրին, գողցան, բանակը, եւ հաւանաբար երթար կռուելու եւ պարտուէր, ծեծ ուտէր, մեռնէր։ Դաւիթ գնաց Աստուծոյ առջեւ կեցաւ, լացաւ Աստուծոյ առջեւ, պոռաց հաւանաբար Աստուծոյ առջեւ, իր վիճաբանութիւնը ըրաւ Աստուծոյ առջեւ, վերջը ըսաւ. «Աստուած, դուն ի՞նչ ունիս խօսելու ինծի։ Այս վիճակի մէջ եմ հիմա ես, որ եմ, բայց քեզմով ես պիտի զօրանամ։ Ի՞նչ կ'ըսես ինծի այսօրուան համար»։ Եւ հոն Աստուած իրեն խօսեցաւ, ըսաւ. «Գնա, անշուշտ պիտի յաղթես»։ Եւ Դաւիթ գնաց եւ այդպէս յաղթեց։ Ամէն։ Բենտը կրնայ վեր հրամմել։ Այս համարով կ'ուզեմ փակել։ Յակոբոս 5:17, James 5:17 կ'ըսէ. «Եղիան մեզի նման տկար մարդ էր, կիրքերու եւ ցանկութիւններու մարդ»։ He says, "Elijah was very much like one of us, weak in the flesh." Բայց կ'ըսէ, երբ որ Եղիան խօսեցաւ, որ անձրեւը չգայ 3 տարի, 3 տարի անձրեւ չեկաւ։ Կ'ըսէ, he prayed earnestly that it would not rain, and it did not rain on the land for 3.5 years. Ուրեմն, ըսել կ'ուզէ այստեղ, որ Եղիային զօրաւոր ըլլալուն հետ կապ չունէր հարցը, it had nothing to do with his strength, կամ որ այս մարդը քանի անգամ ինկած էր, կապ ունէր իր հաւատքին եւ վստահութեան հետ, եւ հաւատքը իր պտուղը բերաւ, եւ պտուղը եղաւ, որ անձրեւը կեցաւ, եւ վերջը անձրեւը նորէն եկաւ։ Ամէն։ Ենք եւ կանգնինք իր առջեւ։ Հաւատքը թող չըլլայ միայն խօսք, հաւատքը թող ըլլայ վստահութիւն, հաւատքը թող ըլլայ բան մը, որ կրնաս բռնել եւ ատոր ապացոյցը ցոյց տալ։ Ամէն։